Una come join me o. I no dey share money o. I no dey share money. Na my past life for Africa. Get one Christmas wey we no see money take buy rice. My pa, no food for house. Christmas Day, no food. My pa come send us go our sister place, make we go bring rice come, make we go bring food. As we reach there, we see rice for ground, chicken, everything, ground oil. The woman come come out. Say, wa, ime wa ko, ime no, ime erugwa bo, mana erima rugwa. Ko je, erima we ni ma do, ni ma do mu e, ni mu ze ni ma, ni ma mu adiwa. Ii, oni okpa vo. He, nu wa wa mi woto na, e mo pa nya, e ma ya hia wa ga e. We are going to share this food wey una just see for ground, this rice, we wan share am, no be only me. This woman enter inside house, give us plantain. Ciao. Matthew. Give us plantain, plantain and leaf, make we carry go house. Na so me and my sister wey die, that one don die now. Me, I come dey look back. Na how I come take dey eat the rice. The woman dey say, "Wa weru wa do, wa hiya mi me, wa weru wa do." Hey. As we reach house, we cook plantain. Christmas Day, no food, we cook am, we cook am fast, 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 we chop am. So that thing, e no comot for my head. E just dey there. E be like say e come dey even dey, you know. So that is why I come say, as I sit down, I come say some people dey for that Benin now wey dem no see food chop. And imagine, 10 years ago till now, eh? And Nigeria, every time e dey hard, every year e dey hard. Make una see. So na make me come gather this money. This money wey I want to help 13 people, 13,000 naira. Come say make I give them. Even mama ask me say why. I say I get why. I come say explain for mama. Mama come even forget. Mama say, "Okay, that time." I say, "Yes." So my mom come dey say, "Oh, you no dey forget something." I come say, "Mama, I have to give these people." So they come dey even dey say, "Before you go send these people own, send our own first." I come say, "Una own money, I hold am. This money for people so, una share am for them first before I go send una. Because if I send their own, dem go chop am. So these people own I go come send, dem go still chop am. I come dey like this." So una understand? Ehen. So from tomorrow, my sister go dey share am for una account. The one wey go still go meet am, go go meet am. The one wey she go get one blind man wey she go give. Wey she still go give, she still waka go give the blind man. And abeg, abeg, make una no go kidnap my sister o. Me I kneel down. Make una no go kidnap am. Yeah, I no get money. See, that money, I don dey save am, e don tey. This 350 euro wey I send go house so for people. E don tey wey I dey save am. So if una kidnap am or una go rob them, una don kill innocent people. No money, nothing. Ehen. I just say because of that time, 11, 10 years ago, I suffer. We no see food chop for Christmas. Na im make I come say make I send this money. Ehen. If to say social media people, presenter, all of them dey talk, talk, talk. I no say make dem no talk. Make dem still write for their wall. Even though na 10 people, five people, make dem send money. Make we still reduce our lace and our big, big makeup. I dey beg my people. Me, Mary Edos, I dey beg una. Ehen. Yeah, if una get any money wey una get, even though na 200 euro, make una share, even though na 50,000, na take help people. Make dem for see food. Na because say una dey here, una no dey go house every time. Me, I dey go house, eh? I dey go house, but people no dey know, 'cause I no dey come out. Nobody know me. You understand me? I no dey show myself. If una see Nigeria, Benin City, my country wey I come from, Nigeria, make I just say Nigeria, because people wey I wan send money for so, some na Igbo, some na Yoruba, I just spread. Ehen. Na only 15. Ehen. So, because people come see, dey beg me, say make I put dem join am. Yeah. Yeah, Jiro, you no join, abeg, you go wait, yeah? Jiro, no worry. Yeah, but the list don full. E don tey wey I dey gather the money. E don tey wey I dey gather the money. You understand? E don tey wey I dey gather the money, so no be today. Ehen. Make una, the ones wey I no give, eh? Na 15 people I give, so 10K, 10K, 150,000 naira na I send. Ehen. The ones wey I no give, so next year, na una I go give. Because I write all their name down. No be say next year I go see this now, "Hey, Mary Edos, how far?" I know now. Ehen. So Mona no go kidnap them. They no get money. Me too, I no get money. I dey manage. Thank you, Louise. God bless you too. So any social media presenter, we plenty. Dem plenty. Me, I no dey put myself join am because dem say I no reach. Dem plenty. I no fit even mention their name. Make una start to dey curse each other for social media, dey fight. After we go say Nigeria no good, Nigeria scatter scatter, Libya, dem dey kill people for Libya, Libyans dey kill. Na we Nigeria, na we dey kill ourselves first. Imagine say Nigeria go just come Facebook, come dey fight. If you get gun, the person no, dem no fit shoot. Eh? Na see wetin we dey talk. Make we unite. And the ones wey dem dey live wayward life, make dem stop to dey live wayward life. Wayward life no dey born better pikin for this life. E dey destroy. You go live wayward finish, people wey dem come progress, you come dey jealous dem say, "How come?" And whereas you were there, you did not die. So we just have to live wayward life and focus on our lives. Una understand? Me wey I be like this, so no be say I no get cloth to wear. I wear pyjama. When I finish now, no, I no come make up finish after, when I don talk finish, I come still dey clean the makeup, come dey wear pyjama. When I dey house, I no dey go anywhere. I no be say I dey find man. I no dey find man. I go talk, I no dey find man. And man no dey find me. Fear no let man say, "Hello, baby, how you dey?" I go block am. To do wetin? I no want, I no want. Ehen. Thank you, Sade. This one, you people know that when somebody is doing something on social media, everybody, if it's tatafo, if it's to insult somebody, this one will talk, the other one will talk, the other one will insult her, the other one will insult her. This is time I challenge all of you social media presenter. I challenge all of you. All of you, write on your wall that you want to help 15 people or 10 people or even five people. Eh? That they should send their account number to you, that you will put them on number, they will go and take it from your brother or your sister in Nigeria. You people should do it for where side, una go fit, una go die. Then I get una. All of una go do like this now. Boom. But if na to talk like, if na to carry gun, say una wan shoot una sister or una brother, na that one dey see una. If dem wan jealous una brother or una sister, na that one dey see them. Or if dem wan talk something matter, husband and wife, well, man and woman leave each other. The other one run. The other one, the pikin come say, "Mama, where are you going to?" You go come see them. I challenge all of you now, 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 now. Me, Mary Edo, eh? I challenge all of you now. Write on your wall. You people are popular. You all write it down. I need, please, so this is Christmas. I need 10 people. I want to help with 5, 5K. Not even reach Mary Edo, so 10, 10K. Where I just say 5, 5. I beg. Make them for take chop. For Nigeria, eh, you go see person wey dey 20 years, and you go be like 60 years old because of hunger. Dem go dey inside sun. Dem go dey inside sun, eh? Inside sun, dey sell gala, gala, gala. As in, sweat go dey fall for their body, but dem go say some dey do am, dem be armed robber, dem be this. Do your own first. Do your own first. Leave the rest, leave the rest to God. Na God go judge whether dem be armed robber. Ekato Stanley, thank you. Na God go judge whether dem be armed robber, dem no be armed robber. As me dey so, as I don help them now, 15 people with 10, 10K. If dem go, my sister, I say wey go dey give them the money, dem say, ah, dem want to go kidnap her. Na one go say, "Abeg, make una leave this small pikin make she dey go." Mary Edos just give the, dem no get money. I no get money. Na two house I get for Benin, dem never finish. Two. This money wey I spend, so I go fit use am take work for house, but I don't have time for those rubbish, man. So far I get one for Belgium where I dey pay bank every month. If God say I go finish the house wey dey for Benin, the houses, I go finish them. No evil or no winch go fit do am, me I no finish them. So make we just leave this, all this, na me get pass. Mary Edos, Mary Edos don't have money. I get money pass you. Who is challenging with you people? Who tell una say I dey tell una say I get money? Una wanna get money, na me challenge una. I no dey challenge, I dey beg. People are dying for hunger in Nigeria. Seriously. Because una no dey travel. If una wey dey make pa, pa, pa for here, if you go Nigeria, if sun hit you, I swear to God, you go shut up. You go shut up. You go dey see, unless you be winch. Na that thing no go fit hit you for body, say hit you for mind, say, "Wow, see my people." You go see people like this, dem go black like charcoal, stress. Slippers for their leg don fight. Una go say una be social media, una be freedom fighter, una be this, una be that. Abeg, time don reach. I dey feel it. Abeg, time don reach, eh? Make una send money. Even though na, see as I lean sef, wey I take, I never even sleep since yesterday. I no sleep. I tire. From where I dey look for business dey go, where I wan buy. Ehen. So anything, social media presenters, no be to sit down gege google, Ijimi, I dey beg una. If all social media presenters just present, just bring am come and say 10 people, I want to help 10 people. This one say, "I want to help 10 people with 10, 10,000." The other one, 10, 10,000. People go eat well well. Christmas go dey bebu for everywhere. If you enter Nigeria, na everywhere be like when dem use broom take sweep. Fia! No, no sign of celebration. Where the money dey? People are hungry. People are so, oh my God, you don see where person go hungry go die? Na that Nigeria I don see. You know why dem dey die? Dem go come dey hungry, hungry, hungry. After, small sickness go come enter their body. Before you know, dem don kpeme. Na hunger kill dem. So I wake up, I said I want to become the governor of Edo State. People were laughing at me. She don craze o. She dey mad o. She dey this. Because I don't know what to do. I just want to, whether I fit dey touch those big, big money so that make I take am take help. You understand me? Na that one I be dey. I no wan popular. Na person wey wan popular, na so e suppose be. I no get time. I don't have time. I just want the innocent people to eat. You people that is calling me, "Mama, Mary Edos, you are sharing money. You are sharing money, abi?" I want to. I no dey share money. Make I repeat am again. I no dey share money. I no get money. I get two uncompleted building for Nigeria, for Edo State, dem wey never finish. Awobeme, one never finish. As I just see one land, dem say, "This one good o." I come say, "Mona Sata, Mona Sata." Na im make, see now, two. So, if to say I get money, I for don finish those two houses. So, make una carry me down as I dey talk so. This money wey I share so, na out of, I don't know. Hey, make I talk am again. E get one Christmas day. 10 years ago, my pa, our house for Benin, we no get food to eat for Christmas. Nothing for house. No rice. So my pa come say make we go meet our sister wey dey Uselu for Benin. Make we tell am make e give us rice and some tomatoes make we take cook. We run. Me and my sister wey don die so. With my rag, with our rag, we get cloth to even wear. So serious. Go, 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 go. We reach Uselu finish. We see the woman, call ye, wa call ye, eruwa wo. I say, we say our mama, our papa dey house. We say, "Mama o, my papa say make you give us rice and tomatoes and some fish or something. We no get anything we wan cook for Christmas today." Marvelous, Sister Marvelous, good evening. Ehem. I come say my papa say make give us rice. Na so we come, the woman come say, and as we reach their house, see food, rice, bag of rice, everything, chicken. Hee. I come say, "Hey, we go chop." Dem go give us. This woman just come out. He say he no go fit give us anything for all those rice wey dey ground, all those things. He say na for all the people dem dey for the house, dem wan share am small small. Hey! Na there I come say, "Jay, so this rice we no go even smell and touch am." This woman enter inside house, she come bring plantain, five pieces of plantain and vegetable leaf. Na he give us, put am for nylon. Na he say we carry go house. As we come dey, as he give us, my sister come say, my sister wey don die now, come say, "Nonyi Giakpa, Giariowa." Me, I know, I come dey slow, I wan cry. I come dey use that, take dey look those food for ground like this. The woman dey say, "Wako, wa, where do wa do?" My sister dey draw me, dey drag me. I come still dey look the rice dey go, the food for ground. So, una wey dey call me dey say I dey share money, una see the reason why. Una see the reason why I say I no dey share money. I no dey share money. Na wetin I see before. Now I come dey, as I dey Europe, I dey see spaghetti dey eat. I dey see all kind of food I wan eat dey eat. I come say, "Ah, that time." And people still dey now as we dey talk, dem no see food chop. Dem no go see food chop for Christmas. Nothing, nothing, just dey. Una dey here, una dey Europe here, dey tap, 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 tap. Una no know anything. Una know say when una don enter that plane reach here, una life go just change. Una say, "Abeg, it's not fair." If you have anything, let's help our brothers and sisters in Nigeria. Even if you are not a social media presenter, anything you are, you are touching money, eh? You are touching money, please bring out. Even you people, my viewers, now you are in Europe, eh? You are not a social media presenter. Send money, not only your family. Keep your family for one side. Look for other people, like five people wey no be your family. Give them something. And God go bless you. Una fit talk say una no give money for native doctor or pastor, make dem dey pray for una. For una bad bad things wey una don do, una go dey beg make dem pray for una, make dem do this. Una no fit get good mind like Mary Edos. Na bad thing if una get clean mind. That money wey una take dey spend for pastor, spend for juju, all those things, una no use that people wey dem no see food chop like me. Me, I no dey do pastor or juju, all this thing. I no dey do anything, eh. I just, na so I just reach like this. And people wey dem dey talk say I dey do, dem dey jealous me, na make dem no get wetin dem wan talk. Samson, good evening. So if you have anything, please, social media presenter, you people like imitation. As we don challenge una now, tomorrow now my sister start to dey share the 10,000 for them, 'cause I don already send am. If una think say na lie, I will show una the paper. I don send am, MoneyGram. I don send am. Ehen. So una no think say I dey joke. I no dey joke anything. Una see laugh for my eye, for my face. Laugh no dey. I serious. People are hungry in Nigeria. People are very, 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 very hungry. You understand? Una come here, una come dey wear lace. Una dey wear this. Una dey wear that. Una dey buy heavy, heavy makeup. Ije. And the worst part of it, una still reach Benin, Nigeria. Una still dey make yanga for them. Say I be akate, una be akate. After na one gunshot, dem just shot una down, una don die finish. Una still say una no get sense, una be mumu. Illiteracy na there e start. Una say una go dey curse me for YouTube. Na there illiteracy start, big one. You no help them for Nigeria, dem dey suffer. You come come from Europe, you come dey make yanga for them. Say yes, na you, you too much. Yes. So some people, if I remember the time wey I dey Nigeria, wey we no dey see food dey chop. Ije, you go even use body take wait for person car, big man car. The way e go take drive you, you go say, "Come, come, come for here, winch." Why? And you no know say you go die. So I no dey share money. I don do my own, and I'm very happy. 15 people, 150,000. I challenge you people, social media presenter, make una send am. Una go finale ta ta ta. I go kill you, I go slap you. Stupid, Ogun boy, haters. Una no dey shame. I dey shame for una, dey smell for my nose. Abeg o, I dey sell clothes o. Today my customer call me. She say make I come buy things. Make una no mind my face today o. My face rough because I tire. Since morning, na outside I dey. Ehen. Make una no mind my face. E go good. Ah. So my customer call me, say she don get better things for clothes. Ehen. So na second hand, but they are new ones. New second hand. So na there I dey since. Dey select, dey select, dey, ehen. So I come show una. Anybody wey want, eh? Make una just inbox me. Na see am. Like this trouser now, na straight. All those trouser wey dey follow body. Ehen. So like this, this one just be so for, una know say for supermarket, for shop, this one go reach 25 euro or 30. And na original o. This one na original. And see, whether na Luzaco, na marker. I go sell this one for 5 euro. See am, 5 or 6 euro. Ehen, I like money. Make una no come dey cheat me for here. Ehen. See am, as e just fine reach so. This one na size, una ba o, e size o. Ehen. This one na L. See am, very nice, eh? We are Rionagba. We put one top. Let's go. See, see this one. See this one na blazer. See as e fine. Na for woman o. See as e fine. Na even man go, man go. Una know man go. Una go dey put money 200 euro for man go. Na man go I wear. You come dey show your friends say na man go. See am, just call me 10 euro. See am, and e new. 10 euro only. Anywhere you dey, I go post am come give you. Just send the money come. Money wey I go take post am, everything, send am come. I go post am come give you. And your address. See as this skirt fine. Make una see skirt, God. See as e fine for all this my young girls. See as e fine. 5 euro. You go wash am, wash am, wash am, wash am. Colour no comot. Una dey there dey fight. I dey do my business dey go. See this one na long sleeve, 5 euro. See. Very new, new clothes. She no dey quick dey call me, eh. When she dey call me, ha, I know say something dey. Now I run. See. See this one, 5 euro. As e just new like this, you go wash am, wash am. No be all this chinois. Chinese things wey una go buy. You go put am for inside water, go make ya. This one. If una follow me buy something, una go dey call me, dey say, "Mary Edos, you don go market, how far?" Believe me, I no dey lie. Na only the people wey dem dey jealous me dey say I dey lie. See this one, 5 euro. See, for Christmas, you wear this one for one jeans or anything. Na go you dey party. Measure, I for dey go, na because of my children. Why no go? Me, I dey like to dey dance, eh? If I go party, I go dance, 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 dance till I go house. See this one, see this top as e fine. I see am. Una just inbox me. Just inbox me, call me for video, I go dey show you. I just office sit down. I dey show you the one wey you want, I dey keep am, dey tell you the size, everything. See this one. Na see long sleeve, very fine one. Una no dey waste una money. Una just dey call me, dey call me. Ah, go dey buy all this new thing, 100 euro, 80 euro. See as this one, your fine like this, 5 euro. 5 euro, I don sell am since. 5 euro. Hey, you don come back? Obaze, Osawe, I mean, Osaze Osawe. Welcome o. I don't know whether you dey Nigeria. See this one for man. See am. See am. As e just fine like this. Eh? 5 euro. Just give me 5 euro. You don go. 5 euro. I no dey find too much gain. Small, small gain is enough. Because we be one. See as this one fine to go party for Christmas. That evening, this thing. New Year, you wear am. Wear your cocoa shoe put. Okunyaji. See as e new. This one sha, this one na 10 euro. I take sell this one. This one too fine. 10 euro. So no be 5 euro. Wait there. Okay, I wan show this one. Dem plenty o. Good evening. From Europe. Europe, no be China. Europe, you go put am for machine. You, na so you take bring am come out. No be China. All those ones dem dey buy for AliExpress, when dem dey bring come, e no good eh. You no fit all this one take compare am. Just follow me buy something, you go know wetin I dey talk. Yeah, Edo State na everywhere rough. No, Anyi, no worry. When I come Nigeria, I will bring things for you. No worry. I go even load motor because I will give many, many of una things. I will load motor. So that, because if I all come with luggage, I no fit carry anything. Because of una, I will load. See this one. See this one. See as e fine. See as e fine. 5 euro. As e even new. I get too much things, so today na war. See, so na 14 years old pikin. 14 years old. This one, I'll sell am for 3 euro. 3 euro. 3 euro good. And e dey hold cold. Una just inbox me. Just inbox me. I just dey give una fine. Hey, see leggings, man. See leggings. Just I open my leg now. I dey show now. See, so na leggings. Na S. See, original one. No be those Chinese, eh? Original. And I go sell am for 5 euro. 5 euro. Don go. 5 euro. Yeah. Me I show una some again before I go sleep. Tomorrow na school. Yes, if you need, just inbox me. The one wey you want, una quick come o, because people go rush this thing, eh. Una dey there. Just quick call me. Na who first come, una know as all this kind clothes be. Abeg, Mickey Pinky now dey make so me, you no know me. Money, no play, no use me take play with money, eh. I like money. See this one. This one na high waist, eh. This one na naf naf, this one na big marker. That one wey dem dey put for belle, understand? See, 5 euro. You go wash am, e no go comot colour. Na so e be. Thank you, Fresh Boss. Dem go think say I wan popular, na make me tell dem why I do am. I know, yeah, I know social media people now. You are popular. You are popular. This one na for suit, eh. See as e fine. And this na trouser, suit trouser. See am. This one go even go with this. Wọ́n ṣe o. Wọ́n ní pa ní wà ní wà pa. Where I put am? Ah, no, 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 no. No. No fit am. I go keep. If the thing dey go well sef, 'cause the woman say every day now, if I fit dey come, I dey come. If e dey go well, I go dey go every. What I do? As I only children for house, I just go. See as this white trouser fine. And na slim, na body flit, I don't know how dem dey call am. That one wey dey all dey straight follow body. See as e straight. See as e fine. Eh? See, 5 euro. Go, make you go buy this one. No, no be that Chinese. See the marker. Oh, Salobua, Sawese. See marker. Una see am? I no dey lie. This one for shop, e go reach 100 euro. 5 euro, come take am, make you wear am, sample am. Me, I dey wear pajama. If I like, I dress. I like, I no dress. Una wey una like dress, make una come follow me dey buy something. Yes, Sir Marvelous, very nice. Sir Marvelous, if you want, inbox me too. Olao, me. You go see as this one fine. So na for 12, 128 na how many years? 7 years old pikin, this one. See as e fine. See. See as e fine. Eh? 5 euro. Eh. See. I get all these straight jeans, eh? All this, una know them now for shop. I say 30 euro, 35, all this. See this one, marker, ADC, 5 euro. Call me, inbox me. No need to Linus, thank you. No need to dey talk am for here. Just inbox me. Call me, make we talk am well. See this one. This one na S. Size 34. See. China clothes, they get China clothes, eh? E get original China. China, e get fake one. So this one na very good one. See am, see fine. You wear am, wear high shoe put. You don go since. I even get jacket, but this jacket, I no. Hi, this jacket oh. So na even made in London. See, see. Now dey kill una sef. See London. Jacket fine o. Where dey amigo where? For where? So this jacket now, 10 euro, and everything just dey inside. Abi make me carry this one? I never know. I'll check am. See for baby girl. See as e fine. 5 euro. Wa do gu me de. Wa ye ga zigo wa ye cha, mo ga ngbe. I no know your size. You write and come out. Sister Marvelous, you write and come out. See, this one na for girl pikin. You all dress and finish, come put some on top. See as e fine, 5 euro. All na the same money. See this trouser. See. No know that na the same and wear. See. Gbagbe. See as e fine. Too much things dey o. Today I suffer o. Hey, see palazzo. We go back small. See palazzo. Palazzo with style. See. Una see am, I just purposely take am. Some people go don say, "Abeg, this one." This one na one a time. When you go wear am, nobody wear am for that party wey you go. Na you dem go dey look. See. See as e just be. Very fine, eh? Which size e even be sef? I no dey see the size. 46. Size 46. Una come follow me buy o. Wow. See this one, I see high waist. See, new. See am, new, new. See. Me have igwalo, igwalo have nena. See, see. See as dem fine. I see 5 euro, 5 euro. Una just dey inbox me. Ne ya kpa you worry. Ne ya see your ere. See, una don see second hand wey something wey label still dey. Na only me dey get am. Hey, Mary Edosi. See palazzo. Me am mono na. Na our ma. And e get pocket. Your wear na your dey zo e dey go. Is eh. Okay. I will see. I will see. This one was too big for you. One na 46. You know say all this kind clothes na luck. Na your luck, but where I was the kind. Just take and go. See. So na 13 years old for baby girl, 13 years old pikin. Eva vigbe ni ata ve do. Eva vigbe. Why gi win na government or you go me? Nya we nya we do fi ame ivo. Iwina. I no fit dey work with four children. And if I work, na the same money wey dem dey give me before, na dem still dey give me. The only thing wey people wey dem dey work for Europe, wey dem dey get, say dem fit invite person come, and dem fit borrow dem money, dem come dey for inside gbese, dem come buy big car. Because dem dey work, dem get contract. Na the same money we dey touch. You work o, you no work o, na that the same money. The only advantage na say you fit invite, you fit buy something credit. Me, I no work, I don buy house. You see say I be God pikin. Eh, eh, I be God pikin. Yeah, I be God pikin. Eh, I be God pikin. Eh. Hey. So see as this one still fine. No, honey, thank you. No worry, when I dey come, even the one wey I no dey my own things, I go. Me, I no get time. If you see me for Benin, sef, you go dey laugh. See rugged o. This rugged, I don sell am for 5 euro. Ikpensen wa nehin. Ikpensen. Ikpensen wa nehin. Omo say rugged. I see am. Una wey say Mary Edos no get clothes. Oh, see for men o, wey dem. See am for coat, see as e fine. Five card. Go magazine, this one na like 25 euro, 30, 40. Una know. So na him. The mark na even Patrick. See am. A very good one, Jesse. See am, very good one. Man, he had here, but na good marker. New one, call am. E good. I no na sabi laugh person. See this top. See this top as e fine. See am. Your size dey, but as I take bring am come, eh? To bring am come, na be the thing. When I dey come, I go load come. Okay, no worry. I go load come. All this one na when I dey come, you know na. I go go dey buy small small, small small. Everywhere go full. I go buy come for una. See o, see, see. For men, this one na Breeze. Una know this marker wey dem dey call Breeze? Breeze. Una na beta be ya get me dey do so here, no mama. Bright, thank you. Bright, abeg, una inbox me, una follow me buy now, abeg, e cheap. And if you wear am, people dey ask you where you see am, where you buy am. No be all those Chinese, you go see am. Then people go dey hail you. Na all those marker wey dem dey carry big big money take dey buy, wey dem dey go dey do shentro because of say dem wan wear marker. I get am. 5 5 euro, inbox me. No need to do shentro again. I get all. Hey, omo, see trouser. This one na S. Na woman o. This one na woman own o. This one no be man, eh. This one na woman. E fine o. Unu hiajo. Measure. Ehen. Sister Marvelous, on our Manuel, size 42. And the size na marker again na ga Morgan. Sister Marvelous, unwe e Morgan. E marker ni ni ya hie na te Morgan. Ori gan. Ehen. Size 42, ene hina. Ya hie no eve, eva vigbe. Ehen. Ve no wa je na, ve no wa ya do, but me na rio kan wa je, ele, we so so, o wa ro ve rio. Ehen. Wa ve je so we mi e gbo ma. E AliExpress, e ya fefe. Wa jo, ona jo na ve ye ka nye mi e ne ve. Ah, that rugged jeans. Ah, bi. Na ikpese he wa ya, ikpese. He, ari e wo. This one na CS. Where dem my beautiful girls dem? Mo na see una trouser. E fine, eh? I no dey joke. Una know say I no dey joke. Ehen. E fine. The color sef na even good material. No be all those one wey dem dey sell for Porta Palace wey make bege, bege, bege. Mo na come follow me buy. This one na man o. Na big one. See as e fine for cold. Just wear am. Fine, eh? See. Ikpese, ikpese. For shop, this one na almost 70 euro, 100. Na no, 50. Ikpese. Oh, eva vigbe. Ba de eva vigbe re, okpa ne. No wahala. We be one. Imagwale gain no, ya agwa, if I find too much gain, I no go sell things. See, omo, mo na see this one. New. You see am? See as e fine? See as e fine. New o, new. Go shop. You see how much dem go write put. E here be 5 euro. Na this one I dey since morning. When I no see me for Facebook. No, so na find me tire. I say, hey, when me dey do, you no put joke today. See how this one fine. See. See. You see am? Pero e kesha. Ba ma wa efo. E ke wana pa ya vie. See. See how this one fine. See how she dey stretch. Ehen na. Na gown. Sister Marvelous, na gown. E go fit you well well. Oh, wa be a say. See. See as this one fine. If you want that one, na Sister Marvelous, you come still send money to when I take send am 5 euro, e come be 10 euro. But if you buy am, when you go wear am, na more gown. People, I suppose sell am for 10 euro because of you. If you wear am, people go dey ask you say, hey, where you buy am? Na more gown, na marker. This one na still leggings. This one na one size. This one na one size. See as e good. See material. Who wan follow me buy something now? Now? Ah, Bright. Bright, I will leave it alone. So make we just leave this, all this, na me get pass. Mary Edosu, Mary Edosu don't have money. I get money pass you. Who is challenging with you people? Who tell una say I dey tell una say I get money? Una wan get money, na me challenge una. I no dey challenge, I dey beg. People are dying for hunger in Nigeria. Seriously. Because una no dey travel. If una wey dey make pa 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 for here, if you go Nigeria, if sun hit you, I swear to God, you go shut up. You go shut up. You go dey see, unless you be winch. Na that thing no go fit hit you for body, say hit you for me. I say, wow, see my people. You go see people like this, dem go black like charcoal, stress. Slippers for their leg don fine. Una go say una be social media, una be freedom fighter, una be this, una be that. Abeg, time don reach. I dey feel it. Abeg, time don reach, eh? Make una send money. Even though na, see as I lean, say, wey I say, I never even sleep since yesterday. I no sleep. I tire. From where I dey look for business dey go, where I wan buy. So anything, social media presenters, no be to sit down gege Google. Ijimi, I dey beg una. If all social media presenters just present, just bring am come and say 10 people, I want to help 10 people. This one say I want to help 10 people with 10, 10,000. The other one 10, 10,000. People go eat well well. Christmas go dey bebu for everywhere. If you enter Nigeria, na everywhere be like when dem use broom take sweep. Fia, no sign of celebration. Where the money dey? People are hungry. People are so. Oh my God! You don see where person go hungry go die. Na that Nigeria I don see. You know why dem dey die? Dem go come dey hungry, hungry, hungry. After small sickness go come enter their body. Before you know, dem don kpeme. Na hunger kill dem. So I wake up. I said I want to become the governor of Edo State. People were laughing at me. She don craze o. She dey mad o. She dey this. Because I don't know what to do. I just want to, whether I fit dey touch those big big money so that make I take and take help. You understand me? Na that one I be dey. I no wan popular. Na person wey wan popular, na so e suppose be. I no get time. I don't have time. I just want the innocent people to eat. You people that is calling me, Mama, Mary Edos, you are sharing money. You are sharing money, abi? I want to. I no dey share money. Make I repeat am again. I no dey share money. I no get money. I get two uncompleted building for Nigeria, for Edo State, dem wey never finish. However, one never finish. As I just see one land, dem say this one good o. I come say, "Mona Sata, Mona Sata." Na im make see now two. So if to say I get money, I for don finish those two houses. So make una carry me down as I dey talk so. This money wey I share so, na so that thing, e no comot for my head. E just dey there. E be like say e come dey even dey, you know. So that is why I come say, as I sit down, I come say some people dey for that Benin now wey dem no see food chop. And imagine 10 years ago till now, eh? And Nigeria, every time e dey hard, every year e dey hard. Mona see. So na make me come gather this money. This money wey I want to help 13 people, 13,000 naira. Come say make I give them. Even mama ask me say why. I say I get why. I come say explain for mama. Mama come even forget. Mama say okay that time. I say yes. So my mom come dey say, oh, you no dey forget something. I come say, Mama, I have to give these people. So dem come dey even dey say, before you go send these people own, send our own first. I come say, una own money, I hold am. This money for people so, make una share am for them first before I go send una. Because if I send their own, dem go chop am. So these people own I go come send, dem go still chop am. I go come dey like this. So una understand? Ehen. So from tomorrow, my sister go dey share am for una account. The one wey go still go meet am, go go meet am. The one wey she go get one blind man wey she go give. Wey she still go give, she still waka go give the blind man. And abeg, abeg, make una no go kidnap my sister o. Me I kneel down. Make una no go kidnap am. I no get money. See, that money I don dey save am, e don tey. This 350 euro wey I send go house so for people. E don tey wey I dey save am. So if una kidnap am or una go rob them, una don kill innocent people. No money, nothing. Ehen. I just say because of that time, 11, 10 years ago, I suffer. We no see food chop for Christmas. Na im make I come say make I send this money. Ehen. If to say social media people, presenter, all of them dey talk, talk, talk. I no say make dem no talk. Make dem still write for their wall. Even though na 10 people, five people, make dem send money. Make we still reduce our lace and our big big makeup. I dey beg my people. Me, Mary Edos, I dey beg una. Yeah, if una get any money wey una get, even though na 200 euro, make una share. Even though na 50,000, na take help people. Make dem for see food. Na because say una dey here, una no dey go house every time. Me, I dey go house, eh. I dey go house, but people no dey know because I no dey come out. Nobody know me. You understand me? I no dey show myself. If una see Nigeria, Benin City, and my country wey I come from, Nigeria, make I just say Nigeria because people wey I wan send money for so, some na Igbo, some na Yoruba. I just spread. Ehen. Na only 15. Ehen. So because people come see, dey beg me say make I put dem join am. Yeah, Jiro, you no join, abeg, you go wait, yeah. Jiro, no worry. Yeah. Too fine. 10 euro. So no be 5 euro. Wait there. Okay, I come show this one. Dem plenty o. Good evening. From Europe. Europe, no be China. Europe, you go put am for machine. You, na so you take bring am come out. No be China. All those ones dem dey buy for AliExpress, wey dem dey bring come, e no good eh. You no fit all this one take compare am. Just follow me buy something, you go know wetin I dey talk. Yeah, Edo State na everywhere rough. No, Anyi, no worry. When I come Nigeria, I will bring things for you. No worry. I go even load motor because I will give many, many of una things. I will load motor. So that, because if I just come with luggage, I no fit carry anything. Because of una, I will load. See this one. See this one. See as e fine. See as e fine. 5 euro. As e even new. I get too much things, so today na war. See, so na 14 years old pikin. 14 years old. This one I'll sell am for 3 euro. 3 euro. 3 euro good. And e dey hold cold. Una just inbox me. Just inbox me. I just dey give una fine. Hey, see leggings, man. See leggings. Just I open my leg down. I dey show now. See, so na leggings. Na S. See, original one. No be those Chinese, eh? Original. And I go sell am for 5 euro. 5 euro. Don go. 5 euro. Yeah. Me I show una some again before I go sleep. Tomorrow na school. Yes, if you need, just inbox me. The one wey you want, una quick come o, because people go rush this thing, eh. Una dey there. Just quick call me. Na who first come, una know as all this kind clothes be. Abeg, Mickey Pinky, now dey make so me, you no know me. Money, no play, no use me take play with money, eh. I like money. See this one. This one na high waist, eh. This one na naf naf, this one na big marker. That one wey dem dey put for belle. Understand? See, 5 euro. You go wash am, e no go comot color. Na so e be. No see food chop for Christmas. Na im make I come say make I send this money. If to say social media people, presenter, all of them dey talk, talk, talk. I no say make dem no talk. Make dem still write for their wall. Even though na 10 people, five people, make dem send money. Make we still reduce our lace and our big big makeup. I dey beg my people. Me, Mary Edos, I dey beg una. Yeah, if una get any money wey una get, even though na 200 euro, make una share. Even though na 50,000, una take help people. Make dem for see food. Na because say una dey here, una no dey go house every time. Me, I dey go house, eh. I dey go house, but people no dey know because I no dey come out. Nobody know me. You understand me? I no dey show myself. If una see Nigeria, Benin City, and my country wey I come from, Nigeria, make I just say Nigeria because people wey I wan send money for so, some na Igbo, some na Yoruba. I just spread. Ehen. Na only 15. Ehen. So because people come see, dey beg me say make I put dem join am. Yeah, Jiro, you no join, abeg, you go wait. Yeah, Jiro, no worry. Yeah, but the list don full. E don tey wey I dey gather the money. E don tey wey I dey gather the money. You understand? E don tey wey I dey gather the money, so no be today. Ehen. Make una, the ones wey I no give, eh? Na 15 people I give, so 10 10K, 10 10K, 150,000 naira na I send. Ehen. The ones wey I no give, so next year na una I go give. Because I write all their name down. No be say next year I go see this now. Hey, Mary Edos, how far? I know now. Ehen. So make una no go kidnap them. Dem no get money. Me too, I no get money. I dey manage. Thank you, Louise. God bless you too. So any social media presenter, we plenty, dem plenty. Me, I no dey put myself join am because dem say I no reach. Dem plenty. I no fit even mention their name. Make una start to dey curse each other for social media, dey fight. After we go say Nigeria no good, Nigeria scatter scatter, Libya, dem dey kill people for Libya, Libyans dey kill. Na we Nigeria, na we dey kill ourselves first. Imagine say Nigeria go just come Facebook, come dey fight. If e get gun, the person no, dem no fit shoot. Eh? Na see wetin we dey talk. Make we unite. And the ones wey dem dey live wayward life, make dem stop to dey live wayward life. Wayward life no dey born better pikin for this life. E dey destroy. You go live wayward finish, people wey dem come progress, you come dey jealous dem say, "How come?" And whereas you were there, you did not die. So we just have to live wayward life and focus on our lives. Una understand? Me wey I be like this, so no be say I no get cloth to wear. I wear pajama. When I finish now, no, I no come make up finish after. I meet am, go meet am. The one wey she go get one blind man wey she go give. Wey she still go give, she still waka go give the blind man. And abeg, abeg, make una no go kidnap my sister o. Me I need am. Make una no go kidnap am. Yeah, I no get money. See, that money I don dey save am, e don tey. This 350 euro wey I send go house so for people. E don tey wey I dey save am. So if una kidnap am or una go rob them, una don kill innocent people. No money, nothing. Ehen. I just say because of that time, 11, 10 years ago, I suffer. We no see food chop for Christmas. Na im make I come say make I send this money. Ehen. If to say social media people, presenter, all of them dey talk, talk, talk. I no say make dem no talk. Make dem still write for their wall. Even though na 10 people, five people, make dem send money. Make we still reduce our lace and our big big makeup. I dey beg my people. Me, Mary Edos, I dey beg una. Yeah, if una get any money wey una get, even though na 200 euro, make una share. Even though na 50,000, una take help people. Make dem for see food. Na because say una dey here, una no dey go house every time. Me, I dey go house, eh. I dey go house, but people no dey know because I no dey come out. Nobody know me. You understand me? I no dey show myself. If una see Nigeria, Benin City, and my country wey I come from, Nigeria, make I just say Nigeria because people wey I wan send money for so, some na Igbo, some na Yoruba. I just spread. Ehen. Na only 15. Ehen. So because people come see, dey beg me say make I put dem join am. Yeah, Jiro, you no join, abeg, you go wait. Yeah, Jiro, no worry. Yeah, but the list don full. E don tey wey I dey gather the money. E don tey wey I dey gather the money. You understand? E don tey wey I dey gather the money, so no be today. Make una, the ones wey I no give, eh? Na 15 people I give, so 10K, 10K, 150,000 naira na I send. The ones wey I no give, so next year na una I go give. Because I write all their name down. No be say next year I go see this now, hey, Mary Edo, how far? I know now. So make una no go kidnap them. They no get money. Me too, I no get money. I dey manage. Thank you, Louise. God bless you too. So any social media presenter, we plenty, dem plenty. Me, I no dey put myself join am because dem say I no reach. Dem plenty. I no fit even mention their name. Make una start to dey curse each other for social media. Dey fight. After we go say Nigeria no good, Nigeria scatter scatter, Libya, dem dey kill people for Libya, Libyans dey kill. Na we Nigeria, na we dey kill ourselves first. In Nigeria, na everywhere be like when dem use broom take sweep. Fia! No sign of celebration. Where the money dey? People are hungry. People are so. Oh my God! You don see where person go hungry go die? Na that Nigeria I don see. You know why dem dey die? Dem go come dey hungry, hungry, hungry. After, small sickness go come enter their body. Before you know, dem don kpeme. Na hunger kill dem. So I wake up. I said I want to become the governor of Edo State. People were laughing at me. She don craze o. She dey mad o. She dey this. Because I don't know what to do. I just want to, whether I fit dey touch those big big money so that make I take am take help. You understand me? Na that one I be dey. I no wan popular. Na person wey wan popular, na so e suppose be. I no get time. I don't have time. I just want the innocent people to eat. You people that is calling me, Mama, Mary Edos, you are sharing money. You are sharing money, abi? I want to. I no dey share money. Make I repeat am again. I no dey share money. I no get money. I get two uncompleted building for Nigeria, for Edo State, dem wey never finish. Awobeme, one never finish. As I just see one land, dem say this one good o. I come say, "Mona Sata, Mona Sata." Na im make see now two. So if to say I get money, I for don finish those two houses. So make una carry me down as I dey talk so. This money wey I share so, na out of, I don't know. Hey, make I talk am again. E get one Christmas day. 10 years ago, my pa, our house for Benin, we no get food to eat for Christmas. Nothing for house, no rice. So my pa come say make we go meet our sister wey dey Uselu for Benin. Make we tell am make e give us rice and some tomatoes make we take cook. We run, me and my sister wey don die so. With my rag, with our rag, we get cloth to even wear. So serious, go, go, go. We reach Uselu finish. We see the woman, call ye, wa call eruwa wo. We say our mama, our papa dey house. We say, "Mama o, my papa say make you give us rice and tomatoes and some fish or something. We no get anything we wan cook for Christmas today." Marvelous, Sister Marvelous, good evening. I come say my papa say make give us rice. Na so we come, the woman come say, and as we reach their house, see food, rice, bag of rice, everything, chicken. Hey, I come say, "Hey, we go chop." Dem go give us. This woman just come out. He say he no go fit give us anything for all those rice wey dey ground, all those things. He say na for all the people dem dey for the house, dem wan share am small small. Hey! Na there I come say, "Jay, so this rice we no go even smell and touch am." This woman enter inside house, she come bring plant. Yes, if you need, just inbox me. The one wey you want, una quick come o, because people go rush this thing, eh. Una dey there. Just quick call me. Na who first call, na know as all this kind clothes be. Abeg, Mickey Pinky, now dey make so me, you no know me. Money, no play, no use me to play with money, eh. I like money. See this one. This one na high waist, eh. This one na naf naf, this one na big marker. That one wey dem dey put for belle, understand? See, 5 euro. You go wash am, e no go comot colour. Na so e be. Thank you, Fresh Boss. Dem go think say I wan popular. Na make me tell dem why I do am. I know, yeah, I know social media people now. You're popular. Yeah, popular. This one na for suit, eh? See as e fine. And na trouser, suit trouser. See am. This one go even go with this. Wọ́n ṣe o. Wọ́n ní pa ní wà pa. Where I put am? Ah, no, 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 no. No. No fit am. I go keep. If the thing dey go well sef, 'cause the woman say every day now, if I fit dey come here, I dey come. If e dey go well, I go dey go every. What I do? As I only children for house, I just go. See as this white trouser fine. And na slim, na body flit, I don't know how dem dey call am. That one wey dey all dey straight follow body. See as e straight. See as e fine. Eh? See, 5 euro. Go, make you go buy this one. No be that Chinese. See the marker. Oh, Salobua, Sawese. See marker. Una see am? I no dey lie. This one for shop, e go reach 100 euro. 5 euro, come take am, make you wear am, sample am. Me, I dey wear pajama. If I like, I dress. I like, I no dress. Una wey una like dress, make una come follow me dey buy something. Yes, Sir Marvelous, very nice. Sir Marvelous, if you want, inbox me too. Olao, tèmi. You go see as this one fine. 6 euro. I like money. Make una no come dey cheat me for here. See am as e just fine reach so. This one na size, una ba o, size o. This one na L. See am, very nice, eh? We are Rionagba. You put one top. Let's go. See this one. See this one na blazer. See as e fine. Na for woman o. See as e fine. Na even mango, mango. Na no mango. Na una go dey put money 200 euro for mango. Na mango I wear. You come dey show your friends say na mango. See am, just come in 10 euro. See am, and e new. 10 euro only. Anywhere you dey, I go post am come give you. Just send the money come. Money wey I go take post am, everything, send am come. I go post am come give you. And your address. See as this skirt fine. Make una see skirt, God. See as e fine for all these my young girls. See as e fine. 5 euro. You go wash am, wash am, wash am, wash am. Colour no comot. Make una dey there dey fight. I dey do my business dey go. See this one na long sleeve, 5 euro. See. Very new, new clothes. She no dey quick dey call me, eh. When she dey call me, ha, I know say something dey. Now I run. See this one, 5 euro. As e just new like this, you go wash am, wash am. No be all this chinois. Chinese things wey una go buy. You go put am for inside water, go make ya. This one. If una follow me buy something, una go dey call me, dey say, "Mary Edos, you don go market, how far?" Believe me, I no dey lie. Na only the people wey dem dey jealous me dey say I dey lie. See this one, 5 euro. See, for Christmas, you wear this one for one jeans or anything. Na go you dey party. Measure, I for dey go because of my children. Why no go? Me, I dey like to dey dance. Eh? If I go party, I go dance, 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 dance till I go house. See this one. See this top as e fine. I see am. Make una just inbox me. Just inbox me, call me for video. I go dey show you. I just office sit down. I go dey show you the one wey you want. I go dey keep am. I dey tell you the size, everything. See this one. Na see long sleeve, very fine one. Make una no dey waste una money. Make una just dey call me. Dey call me. Ah, go dey buy all this new thing, 100 euro, 80 euro. See as this one, your fine like this, 5 euro. 5 euro, I don sell am since. 5 euro. Hey, dey lie. This one for shop, e go reach 100 euro. 5 euro, come take am, make you wear am, sample am. Me, I dey wear pajama. If I like, I dress. I like, I no dress. Una wey una like dress, make una come follow me dey buy something. Yes, Sir Marvelous, very nice. Sir Marvelous, if you want, inbox me too. Ola o, nbe gun ebe temi. You go see as this one fine. So na for 12, 128 na how many years? 7 years old pikin, this one. See as e fine. See. See as e fine. Eh? 5 euro. Eh. See. I get all these straight jeans, eh? All this, una know them now for shop. I say 30 euro, 35, all this. See this one, Maka, ADC, 5 euro. Call me, inbox me. No need to Linus, thank you. No need to dey talk am for here. Just inbox me. Call me, make we talk am well. See this one. This one na S. Size 34. See. China clothes, e get China clothes, eh? E get original China. China, e get fake one. So this one na very good one. See am, see fine. You wear am, wear high shoe put. You don go since. I even get jacket, but this jacket, I no. Hi, this jacket oh. So na even made in London. See, see. Now dey kill una sef. See London. Jacket fine o. Where dey amigo where? For where? So this jacket now, 10 euro, and everything just dey inside. Abi make me carry this one? I never know. I'll check am. See for baby girl. See as e fine. 5 euro. Adogumede. Why you guys go why cha ogangbe? I no know your size. You write and come out. Sister Marvelous, you write and come out. See, this one na for girl pikin. You dress and finish, come put some.